kuchukua mizigo yao kwao. Walitubu kwa maombi na vitu vyote kwa ushirika na kuchukua mizigo yao kwao. Amina. Walitubu na vitu vyote kwa ushirika na kuchukua mizigo yao kwao. Na kuchukua mizigo yao kwao. Walitubu kwa maombi na vitu vyote kwa ushirika na kuchukua mizigo yao kwao. Na kuchukua mizigo yao kwao. Walitubu kwa maombi na vitu vyote kwa ushirika. Walitubu kwa maombi na vitu vyote kwa ushirika. Walitubu kwa maombi na vitu vyote kwa ushirika na kuchukua mizigo yao kwao. Na kuchukua
Pastor, kutungo pastor tuge. Uzamuke gatoya. Subiramo. Kutungo pastor. Ibintu byakomeye. Tumeka bazamura icyubahiro cy'Imana. Hallelujah. Bwana sifiwe. Hallelujah. Tuzamura icyubahiro cy'Imana. Bwana sifiwe. Hallelujah. Cyane hallelujah. Hallelujah. Noneho kubera ko umwanya watugiye kandi tumaze kubivuga ngo uyu mwanya tuheza abashitsi. Sanze amawazo abantu bamwe bari bambwiye ndayirengagiza. Mani mbabareye kabisa. Bari bambwiye ngo ntegura amakesha. Kandi abashitsi barahari. None amawazo kubera ko dufite igiterane mu cyumweru kiza. Kizotangira na 5 kugeza ku cyumweru. Nama mbona ati umuntu ajana urwandiko none amakesha none na 5 yandi makesha. Amawazo yama agaruka. Ariko hari hakerewe amakesha. Ubu gusa tugasuka nuko tukagera imuhira tukagaruka. Ibintu bikagenda neza. Tuzamura icyubahiro cy'Imana. Hallelujah. Bwana sifiwe. Kubera uko nta ngorane Imana izotanga n'ibyo bihe byiza kandi tuzoba turi kumwe na bamwe muri bo na Dr. tuzoba tukiri kumwe nawe. Twabivuganye tuzoba tukiri kumwe nawe. Mu makesha azoba araha. Tuzohera 6h tugeze 6h n'iminota 72. Bisobanura ko tuzotambutsa izo saha tugafatira izindi saha ziri imbere. Nzi ko ari iminota 60. Dukomere amashi menshi cyane tubaheze kazi. Karibu Yesu abaho umugisha. Ntidusubiramo. Karibu apotre. Umwanya ni uwanyu. Imana ibaho umugisha, Imana ibagire neza. Komererezera amashi menshi cyane murakoze. Imana umugisha. Eka abashitsi bazi hamwe n'abayumbi. Subire dufatanye indirimbo y'abashitsi. Fatanye n'abayumbi b'abasanga. Bwana sifiwe. Amen. Ndirimbo ni ya twese ndagira ngo twamaze kuyegerezanya. Nta birebire nta bihambaye. Ni ibisanzwe ni muri Kristo Yesu dukomeze tunezerwe. Tuzamurira Imana icyubahiro. Hallelujah. Hallelujah. Abashoboye barahaguruka badashoboye mukomeze munezerwe. Nafurahia baraka zote za ulimwengu wa roho, karama hizo nalizipewa katika kufa kwa Yesu. Hakuna oga na shaka hayatakuwa manunguniko, nakaumuni na starehe ni heri sana milele. Nafurahi
ya baraka zote za ulimwengu wa roho. Karama hizo nalizipewa katika hakuna oga na shaka humo, hayatakuwa manung'uniko. Kaumo ninastahili, yeye sana milele. Na kaumo ninastahili, yeye sana milele. Na kaumo ninastahili, yeye sana milele. Haleluya. Amen. Dushauti haleluya nkazi biri nitumara dutarame. Ni yandirimbo gusa tuvuge ngo tuwe pamoja wa Kristo tulijenge kanisa. Iyo ni indirimbo nziza tutagomba gusimba. Tubanze tube bamwe. Haleluya. Amen. Ariko ari events zinezeza ndagira ngo uvuga ngo kwa mwenendo wao safi waliwavuta wengine wasiomjua Kristo, wakaongezeka na injili ya Bwana ikaenea. Kwa mwenendo ai wakuta wengine wasiomjua, wakaongezeka na injili. Tushauti haleluya. Haleluya. Ko murasubiza nkabukeye. Haleluya. Amen. Waruri hano haje. Yakotea. Ngabo yo ziziranye zimenye ko zipangana. Ariko twese ni muri Kristo Yesu. Amen. Tako gusa. Dushauti haleluya. Amen. Haleluya. Haleluya. Amen. Amen. Churanga. Amen. Mwokozi walipotazwa na Roho walitenda mambo yote. Amina walitenda mambo yote. Ai walitenda mambo yote. Ai walitenda mambo yote. Walitenda mambo yote. Ai walitenda mambo yote. Aushirika walitenda mambo yote. Walidumu kwa maombi na vitu vyote na kuchukua mizigo yao. Walidumu kwa maombi na kuchukua mizigo yao. Waliwakuta wengine wasiomjua, wakaongezeka na injili ya Bwana. Kwa mwenendo waliwakuta wengine wasiomjua, wakaongezeka na injili ya Bwana. Waliwakuta wengine wasiomjua,
tulitenge kanisa. Amina, tuwe pamoja wa Kristo. Tulitenge kanisa. Tuwe pamoja wa Kristo. Tulitenge kanisa. Pamanendo, pamanendo. Waliwakuta wengine wasiyemjua Kristo, wakaongezeka. Pamanendo, pamanendo. Waliwakuta wengine wasiyemjua Kristo, wakaongezeka. Tulitenge kanisa. Tuwe pamoja wa Kristo. Tulitenge kanisa. Bwana sifiwe. Haleluya. Tuzamure cyubahiro. Haleluya.
Jina kubwa. Shimiye gutaramira Bujumbura. Karibu. Bwana asifiwe. Amen. Tuzamure Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Taoni Yesu. Taira rina sayina. Bwana asifiwe. Nime taira. Tara zarura kasitatu. Nukuri. Batongera umunota umwe. Amen. Tuzamure Yesu. Hallelujah. Dushagaye. Yego. Hallelujah. Hallelujah. Hey. Tonge. Atukusu. Kai. Migambi y'abadayimoni fatubusa. Time sayina. Tuzamure Yesu. Yego. Hallelujah. Hallelujah. Hajya twari tugeze yeme. Duhimbaje imbaraga zawe mwami Yesu. Duhimbaje gukomera kwawe. Tugushimira umugoroba mwiza. Uduhaye kugira ngo tunezererwe mu Mana. Imbaraga zawe zikomeze kuganza mwami Yesu. Mugaragu wawe ugiye kuvuga ijambo ryawe. Umwambike imbaraga. Wongera umusige. Umwuzuze mwami Yesu. Kubera ko wowe uzugabura mwami Imana. Nta wundi wamenya ibidukwiriye uretse wowe wenyine mwami Yesu. Imitima yicaye hano hantu mwami.
huruka ijambo ryawe. Ijambo ryawe ni umuti rizarihembura mwami Yesu. Ryongera rihembura ubugingo bwari businziriye. Imitima yari isinziriye kandi ikanguke. Amaze mwami Yesu, hagaragara ubwiza bwawe, hagaragara icyubahiro cyawe, mu izina rya Yesu Kristo Nazareti, amen.